Ай санаашкыны-биле суг олуттуг кара пар чылы моорлап келиринге чедир үр эвес үе арткан. Республикада Шагаа байырлалынга белеткел болур бүдүү айы эгелей берген. Лама башкылар онза айда хүрээ-хиитче барып, арыгланып-аштанып, буянныг үүле кылып, сагыш-сеткилиниң чырык бодалдар-биле долдурары бо хонуктарда онза чугула дээрзин башкылар демдеглеп турар. Шагаага белеткенир 30 хонуктуң чымыштыг үезин бүдүү айы дээр. Бо чылдың бүдүү айы январь 2-ден февраль 1-ге чедир уламчылаар. Кижи бүрүзү Шагаага белеткенип, аал-оранын арыглап, харга кактанып, арыгланып-аштанырынга чогумчалыг үе. Чыл дургузунда чыылган бок-сактан, хир-чамдан адырылганы дээре. Арыглаашкынга хамаарыштыр кандыг дээрге, ылап кижиниң бажың-балгат, өдек-кодан болза ындыг херек чок чүүлдерни болза, ажыглаттынмайн барган чүүлдер, бок апарган чүүлдерден деп бок-сакты болза черле өдек-кодандан үндүрүп, арыглап-аштаары болза эң кол чугула деп ынчаар бодаар мен. Чүге дээрге ол үрелик чүүлдер болза, бок-сак болза кандыг дээрге кижиге ындыг чүгле ок-деңнелди тырттырып ап турар деп, бодунче болза шак ындыг орус дылга чугаалаарга энергетиказы дээр бе. Ынчангаш үрели берген чүүл болза чүгле бодунче үрели берген чүүлдү тырттырып ап турар. Оон аңгыда лама башкыларның демдеглеп турары-биле чүгле даштыкы чүүлдерни эвес, кижи бодунуң сагыш-сеткилин, үзел-бодалдарын арыглаары база чугула. Оран-делегей ээлеринге чалбарып, эрткен чылга өөрүп четтирип, келир чылды бүзүрелдиг хүлээр. Шаг төөгүден бээр ада-өгбелер Шагаа байырлалынга хөлчок медерелдиг белеткенип чораан. Бүдүү айында ам ылап-ла бо база амыдыралдың бир чылының канчалдыр эрткенин болза ам ону медереп көрүп, дедир хая көрнүп, мында эки чүүлдер болза, эки чүүлдерни кижи бажынга, угаанынга сиңдирип ап, ында багай черле ындыг хай-халап азы чүү болган, аарыг-аржык болган чүве болза база ону болза ам келир үеже амыдыралга таварышкан ындыг эки, багай чүүлдерни шуптузун ынчалдыр шинчилеп көрүп тургаш, бодунуң өг-бүлезинге эки азы арат-чонунга эки таварышкан ындыг багай чүүлдер ыңай эртпезин деп ынчалдыр сүзүглээри-биле ынчалдыр кончуг улуг иштики сагыш-сеткилдиң база белеткел ындыг айы болуп турар ийин. Бо чылын Шагаа февраль 1 дүнезинден 2-же дүжер. 3 шак 40 минута турда хүн солчулгазы эртер. Лама башкыларның чугаалап турары-биле бо чыл онзагай, аът, ыт чылдарда төрүттүнген улуска хөлчок таарымчалыг болур. Ындыг турбуже, бүгү чүүл кижиниң бодундан, кылып чоруткан үүлезинден хамааржыр.